Pamiarsa, anutin surat sane kamedalang olih PHDI ngenenin indik pawarah antuk ngamargiang upacara yadnya, sapuniki wawancara jurnalis Bali TV majeng Ida Resi Begawan Smerti Kusuma Wijaya se-Bali ring Denpasar. Nampenin surat edaran saking PHDI utamannyane ngenenin indik upacara yadnya, pamekas manusa miwah upacara pitra yadnya, sane pinaka upacara ngwangun mangda kaandegang dumun. Sakewanten kalih upacara inucap kantun prasida kamargiang, nanging patut nguratiang makudang-kudang parindikan. Om Swastiastu, inggih pamiarsa Bali TV, nampenin surat edaran saking PHDI, silih tunggilnyane ngenenin indik upacara yadnya, minakadi manusa taler pitra yadnya, indik galahnyane sane kaandegang jebos. Sane mangkin titiang sampun tangkil ring Griya Kusuma se-Bali ring Tembau majeng Ida Resi Bagawan Semerti Kusuma Wijaya se-Bali. Om Swastiastu, Ida Resi. Om Swastiastu. Nggih, punapi anut Ida Resi ngenenin indik punika? Yan kadi titiang newek sinampura indik parakrama Bali, yan inggihan jagi nglaksanang upacara pawiwahan manusa yadnya utawi atiwa-tiwa ngaben, laksanang manten nika sakemon sane malit. Indik edaran saking parisada nika sampun patut, sampunang nglaksanang yadnya sane ngwangun. Yan nika jagi nglaksanang atiwa-tiwa, minakadi nyuasta geni mangde puput dibakar, mangde virus nika ten menyebar. Yan jagi ngamargiang indik upacara pawiwahan, sampunan resepsi. Ngamargiang manten wantah matanjung sapuk mabiakala wantah nandap manten peh. Yan sampun virus corona niki jagi sampun dekdek jagate, rarisang rika ngamargiang resepsi. Yan nika yadnya ngaben naler pamargin saking ngwangun, riwus puput nika kamargiang, utawi yan tan mrasidang puputang antuk makingsan ring geni. Mangdene virus nika malih tan menyebar. Nika naler yan dados tunas Ida antuk, mangde akidik manten rauh. Yan jagi ngamargiang upacara pawiwahan hari menatap tanjung sampun nika minab prajuru adat sareng sane kawin, bapak ibu manten. Yan ngaben naler kenten. Yan nika minab kena Covid nika keni, wantah staf sane ahli manten jaga-jaga naler. Rarisang digelis mangdene ka makingsan ring geni kenten. Mangdene virus nika tan menyebar, antukan niki virus nika nyah pisan saking panes ring kebuse kenten. Jadi murut Ida menika manten. Dumugi para jana masyarakate wikan antuk indik edaran parisada sampunang salah panampen. Menika. Nggih, matur suksma banget, Ida Resi. Inggih pamiarsa, sakadi asapunika sane sampun kabaos olih Ida Resi, dumugi majeng krama Bali sane jagi ngamargiang upacara sakadi sane baosang inucap, wenten sane kaelingin, wenten pikenohnyane. Juliana miwah Riasa.